Borjan Karbi Asar Amei aro KRAA atum pen solar project aphuthak pini Dillai Soil Conservation Hall along pherangke amei kepha. Jal Jeevan Mission pen kedeng ketangtang ademand Assam Deputy Speaker Dr. Numal Momin pen kelang kahumri dam. Lahorijan Notun Basti along hum thom ahem me kecho hokwai cheplang-et. Nijang Karbi Anglong ASDC District Committee atum pen District Conference kapaman ponji aphan Reception Committee keseng pon. Khatkhati Police Station kaparlo Manipuri Basti along raki ahormu pen pen bang kethom atum kachingnang. Aphrangsi birta kelang rapet ora do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang nelimen Sami Josephine Tissopi. Non arju-ik tha birta angton pen. Niphai 14 arni Borjan Rong Asar Amei atum pen Dillai Soil Conservation Hall along pherangke amei kangni. Labangso pherangke amei along rong asar atum pen kapachini pon ateng ke, kedamtang Jakhong niphai 11 arni CEM Bungalow along KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen pherangke amei along kaningje pon ke, Borjan constituency along APDCL solar project prapjin pen kebi ponji aphan bang 60 sose arong asar atum pinpur alo pajirdam pu CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kapachini pon. Bang 60 sose neli along kevang asorkari gaonbura atum rong asar atum ke kipu ke, jongsi la pipe pulote bang ke mo kejut ke lak Dillai an ke Greater Nagalim pusi dak ke nang-irthu pu dak ke. Vangbom vangbom ke. Lasi border kacheprotect ji atovar ke laheno sar pusi nangpu. Lasi nangli bang ke lake aphi chiruiri pusi nangpu. Alangtum ke alang ta dak thekang longlo he, amonit atum kevang gute anta dak ingpak ke. Sondro Kathar pen chenglok latum gute angton rong asar atum si vanglo. Lasi Lasi labangso solar project nangbiserak non pu kejong pon along Borjan local Karbi Rong Asar Amei atum pen thangnat abirta longdundedet lapen ke labangso solar project aphuthak nangchingvai ponpe pusi Kehai Timung meiphu KRAA lapen ke Dorsing Hanse chunbang Men Teron atum lamvoi nangchipi. Hidipi pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. Atum kaprek kaprek channel pen pherangke aphrangsi nelitum Karbi Rong Asar Borjan Havar Amei pen adong parjelo. Si nelitum nangtum apherangke athengno si press release mane han alam si niphai 14 Jakhongpo arni nelitum Borjan Havar Karbi Rong Asar Amei pen press media mane pherangke athengno lamklar pangdak nangkok alam dokok. Lahai elo, laso aphuthak lo. Nelitum asap pangdakji alam kedo. Lasi arnisi orang mone Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Dr. Tuliram Ronghang alanglitum pen media athengno kapangdak pon la proposed mega solar project la 21 Borjan arlo mane Nihang natu, Nagaland pen Karbi Anglong border area 18,000 bighas mane kiri. Laso alam, mane, la Borjan Rong Asar Amei pen si alam klarpi ji pusi ning hang. Lasi halaso arni alangtum pangdak pen arnisi bang 60 arong asar asong atum damsi isi halaso area along nangvivek nangji pusi memorandum kipi aphuthak lo. Lasi Borjan Karbi Rong Asar Amei pen laso aphuthak si lamklar pangdak nangkok. Athe Borjan Rong Asar Asong pen puke lason solar project, lason solar project abangke bivek nangji pu abang nelitum pilongle. Nangputa pilongle la. La mega solar energy project kebiji alam ke arjudun long, arjudun longlo. Seta non amat ke nelitum sanata dun thekthelang. Nelitum asong pen ke chingvai chingsai sar pen dengpon pelang. Jakhong niphai 14 arni Sarupathar MAC constituency angkang Hanjanglangso along Public Health Engineering, PHE, Sarihajan PWSS Jal Jeevan Mission pen kedeng asai patangponsi lakha 17 Bokajan MLA mate Assam Legislative Assembly Doctor Numal Momin kahumri dam. Jal Jeevan Mission pen adontin kejun alang kemesen kelongji aphan adim along kahumri dam. Labangso kahumri dam along kachetongdun Jiren Bora, SDO PHE, Executive Engineer Bimol Chandra Sharma, JJM SA Jiten Ingti, Contractor Bronson Taro, Water User Committee chunbang William Singnar, Habe Rongpi Treasurer lapen ke rong arat atum chetongdun. 246 crore টকাৰ আৰু 43,046 household আমি কাভাৰ কৰিম এতিয়া। আৰু অলৰেডি এতিয়ালৈকে 10,000 household cover হৈ গৈছে। আজি আমি সৰুপথাৰত আহিছোঁ। সৰুপথাৰ MAC কনষ্টিটুৱেঞ্চিত এতিয়া যিমানখিনি আছে তাত আমি ইনস্পেকশ্যন কৰিম। মোৰ লগত এক্সিকিউটিভ ইঞ্জিনিয়াৰ শৰ্মা ডাঙৰীয়াও আছে, লগতে অফিচাৰ যিবিলাক আছে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ। তো ইয়াত সৰুপথাৰত টোটেল আমাৰ স্কিম আছে 17টা নতুন স্কিম আৰু পুৰণা আঠটা, আঠটা অলৰেডি ফাংচনেল। আজি মই চাব গ'লোঁ ঘৰে ঘৰে পানী, আপোনালোকেও দেখিছে যে পিয়'ৰ ড্ৰিংকিং ৱাটাৰ, যিটো বিশুদ্ধ পেয় জল বুলি কৈছে, এইটো খাই পেলাই মানুহৰ যাতে বেমাৰ নহয়। আগতে নদীৰ পানী, জানৰ পানী খাই পেলাই মানুহ কলেৰা হয়, ডিচেণ্টেৰী হয়, viral hepatitis A, ই এইবিলাক হয়। তো এনেকুৱা বহুত বেমাৰ হৈছিলে। এতিয়া ৱাটাৰবৰ্ণ ডিজিজবিলাক এতিয়া লাহে লাহে আমাৰ নাইকিয়া হৈ যাব। আজি সৰুপথাৰ MAC কনষ্টিটুৱেঞ্চিত আমাৰ টোটেল পুৰণা স্কিম আৰু নতুন স্কিম মিলাই পেলাই 3038 হাউচহোল্ড আমি কানেকশ্যন দিম। তাৰে অলৰেডি কিমানটা হেৰি হ'ল? কমপ্লিট হোৱা হাউচহোল্ড কিমান পাইছে এতিয়া? 176। 1800। 1880। 1880 এতিয়া পালে। নাই, ছাৰ, নতুন হৈছে, 1880, 1200 আমাৰ কভাৰ হৈছে, ছাৰ। 1200 কভাৰ। চ' 3800ৰ পৰা, 3800ৰ পৰা আমাৰ 1200 কমপ্লিট হ'ল। তাৰমানে ওৱান থাৰ্ড আমাৰ কমপ্লিট হৈছে। Almost one third. এতিয়া আমি একদম পূৰা ৱাৰ ফুটিং মেনাৰত কাম কৰিছোঁ। এই উইদিন নেক্সট 6 মান্থছত মই ভাবোঁ আমি 70-80% কভাৰ কৰিম। বাই 2024 MP ইলেকশ্যনৰ আগতে আমাৰ টাৰ্গেট আছে যে আমি গোটেইখিনি কমপ্লিট কৰিম। এই 33,800 হাউচহোল্ড আমি কভাৰ কৰিবলৈ পাৰিম। তো এই পিয়'ৰ ৱাটাৰ পাই পেলাই মানুহবিলাকৰ যিটো ফূৰ্তি, চেহেৰাটো দেখিলে গম পায়। আৰু এইবিলাক কথা আমাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত ভাল ভাল কাম, প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ আৱাস যোজনা, দুখীয়া মানুহক ঘৰ দিয়া। Jakhong niphai 14 arni Karbi Anglong pen Nagaland adui ahoi Khatkhati Police Station kaparlo angkang Lahorijan Notun Bosti along anerlo porphai 1 ra minute 30 apor malom hum thom ahem mecho hokvai cheplangdet. Moni Oja pu ahem along menmen me kethur-ur ajok me cheteransi adungher along kedo donni atum ahem ta me chopondetlo. Koson pen tong hem me kecho longlok lone thangta chipu thekthe. Hem me kecho ahut ne bang ave. Hem me kecho pu hem asor atum phone pen nangthansi ne hem kachele ahut an ke hem me kecho hokvai cheman laplo pusi hem me kechodet abangphu pen pachini pon. জানো, মইতো গৈছিলোঁ বাহিৰত ঘূৰিবলৈ। তেতিয়া এই ঘৰত মানুহ কৈ আছিলোঁ কি আগুন লাগি আছে, আগুন লাগি আছে। তেতিয়া মই দৌৰ মাৰি কিনে আহিছোঁ। এই ঘৰবিলাকত কি মানুহ আছিলে নেকি? নাই, আমি খানি আছিলোঁ খালি। কিবা ভাড়াটি থাকে নেকি? হয়, ভাড়াটি থাকে। ভাড়াতে কিমান সামগ্ৰী আছিলে? ক'ব পাৰে? ভাড়াতে আপোনাৰ একটা মিডল ৰুমত তো ভাড়াতে নাই, একটা ৰুমত আছে। আৰু কিমান টকাৰ সম্পত্তি জ্বলিছে বুলি জানিব পাৰিছে? মইতো গম তো নোৱাৰো। ভাড়াতীবিলাক আছে নে নাই এতিয়া? অ, ভাড়াতীবিলাক আছে। মানে এইটো চুকৰ ৰুমৰ পৰা হৈছে। আমি মানে ভাত খাই পেলাই উঠিলোঁ, দেখিলোঁ চুকৰ ৰুমৰ পৰা জুইটো লাগি গৈ আছে। তেতিয়া আমি মানে হাল্লা চিল্লা লগাই দিলোঁ। যিহেতু কাৰেণ্ট নাছিলে, কাৰেণ্ট নাই। তো কেনেকুৱা লাগিছে? তো গম নাপাওঁ নহয় এতিয়া। ক'ব নোৱাৰে। না। মুঠতে কিমানটা ঘৰ জ্বলিছে ইয়াত? ঘৰটো তিনিটা জ্বলিলে। তিনিটা। আপুনি ইয়াত ভাড়াতি হিচাপত আছিলে নেকি? হয়, হয়। আপোনাৰ কি কি সামগ্ৰী জ্বলিছে? মোৰ 10-15 হাজাৰ টকা মানে সামগ্ৰী জ্বলিলে। হয়। কৰ্মসূত্ৰে কি কৰে আপুনি? আমি তো দৰৱ বিকো। Hem me kecho pu birta alongsi Khatkhati Raikom Saiki lapen ke Merong VDP atum pen cherap chetodunsi kaprek ahem me kechoji aphan pejok thulonglo. Labangso hem me kecho along hormu hortar do-an ta me cholaplo. Bonta kopai keme ajok labangso hem along me kecho ahut monit atum areng ahu kesodun abang avelang. দিনৰ ভাগত কি ধৰণে সংঘটিত হৈছে অগ্নিকাণ্ড, এয়া আমি এতিয়ালৈকে জানিব পৰা নাই। কিন্তু জানিব পৰা মতে Autonomous State Demand Committee, ASDC, Nijang Karbi Anglong District Committee atum pen patirpi ponsi, Hamren along non kevangji Paipai niphai 25 pen 26 nini apharman ASDC conference paman ponpo. Labangso conference mesen pen kapachun ponji aphan, Jakhong niphai 14 arni reception committee seng ponsi, meiphu Seng Kathar lapen ke kongchun Joysing Teron atum aphan ingvai ponlo. Lapen kaprek kaprek sub committee arpu sitame chepek ponlo. ASDC aparty kapangtang ponji aphan labangso conference along chingki chingvai ponpo. Lapen ke Karbi Anglong ahemprek Article 244A Autonomous State, Karbi Anglong adui ahoi pen chenglok, Karbi Anglong arat akesung keboi an alam aphuthak ta labangso conference hall along chingki chingvai ponpo. Lapen labangso conference along ongdung delegations atum chetongdunji. Lapen ke labangso conference mesen pen kapachun ponji aphan ongdung arat atum kachetongdunji aphan reception committee atum pen chiningri pon. Akorte atum aphan chorolo. Pini nelitum dak West Karbi Anglong ASDC District Committee a conference kebiji aphan nelitum reception committee seng ponlo. Lapen laso conference kapado ponji labangke non kevangji 25, 26 August achiklo si nelitum conference pado ponpo. Lasi kadokave conference kapachun pon pameji aphansi nelitum pini committee seng ponlo. Ladak finance sub committee pen chenglok arpu kadokave nelitum cheseng ponlo. Lasi president abangke itum akorte Seng Kathar aphansi arpu pi ponlo. Lapen secretary abangke Joysing Teron aphansi nelitum arpu pi ponlo. Lasonsi a-sitting tame nelitum a-cell chebak ponlo, finance pen chenglok kadokave lasi. Kadokave pini amei pen kachiningri pon kangtung lahelo. Laso conference kapachun pameji aphan kachesong akorte, ASDC akorte ingjir atum an sitame laso conference along nangkachetongdunpet pen program kapachun pameji aphansi neli laso amei pen chiningri ponlo. Lapen ningthelo kadokave ta nangcherap nangchetodunsi laso conference chun pameji lapen laso conference ardi dojit pensi nelitum pado ponji lapen delegates tame ongdung pensi nelitum chopha ponji lapen puthot laso conference det pen aphisi movement aputhak punon, asontin aputhak punon, kachesong pon nangji ason dopik, border aputhak give and take policy pen chenglok, non la delimitation alam pen chenglok, lahai kadokave a-issue dopiklo. Lasi aphrangsi abangke organization kapangtangji aphansi nelitum conference bi pon nangkoklo. Lasi laso conference kapachun pameji aphansi nelitum pini reception committee seng ponlo. Kardom. Kedamtang Jakhong niphai 13 arni Khatkhati OC, Dillai OC, Karagaon IC lapen ke CRPF atum chelangsi Khatkhati Police Station kaparlo Manipuri Basti arong along kiri kakuruk asai dengponlo. Labangso kiri kakuruk asai kedengpon ahut sabun ahom hom 20 longponlo. Lapen labangso sabun ahom ehom along heroin 250 grams lapen ke tangka 25,000 longpon. Labangso heroin pen kachingnang chek atum Khusida Begum arta 33, Kutub Uddin arta 25, lapen ke Farisuddin arta 22. Labang kethom atum Nagaon district asor pusi pangthekpon. Raikom saiki atum pen labangso heroin kachingnang chek atum aphan cheparideng ponsi sai aron ateng pen klemponlo. Pini abirta aphan si kangtonpon iklo, dome thakme, kardom.